Биһиги хоту дойду дьонун олоҕун хаачыстыбатын тупсарар туһугар үлэлиибит уонна үөрэнэбит диэн санаанан салайтаран Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет саҥа идэлэри билиһиннэрэн дегустационнай быыстапка оҥордо. Манна биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова сырытта. Биһиги колледжпыт өлбөх специальноһы бэлэмниир. Теплоснабжение, теплотехника диэнтэн хагалаан бу повардарынан бүтэрэр. Зоотехния да баар, экономика уонна бухгалтерскай учет диэн баар, юристэри бэлэмниибит. Уонна буоллаҕына биһиги бэлэмниибит бу именно аһылык специалистэрин. Университет поварское кондитерское дело диэн саҥа идэҕэ дегустационнай быыстапка туруорда. Бу идэҕэ киирэр устудьуоннар саҥа ас астыырга анаммыт оборудованиелары туттары эмиэ баһылыахтара. Быыстапкаҕа быйыл Россиятааҕы «Пальмовая ветвь» международнай наҕарааданы ылбыт «Аврора» ресторан салайааччылара ыалдьыттаатылар. Билиҥҥи үйэҕэ молодой талантливый специалистар наадалар. Ол иһин билигин үлэлэһэн эрэбит. Тоҕо диэтэххинэ, билиҥҥи повар, кондитер тугу да репутацията алдьахайын үрдээн турар, урукку курдук буолбатах. Уже көрөҕүт буолуо. Шеф-повардар ханнык уровеҥҥа таҕыстылар дии, кондитердар ханнык уровеҥҥа таҕыстылар. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ эдэр ыччакка дьиннээхтик серьезно үөрэниэххэ наада. Повар уонна кондитер өттүгэр, технолог да өттүгэр, тоҕо диэтэххинэ перспективата ынырык улахан. Маны тэҥэ инженернэй факультет цифровой полигоҥҥа агророботтары туттан тыа хаһаайыстыбатыгар киһи оҥорор үлэтин, техника хайдах оҥоруон сөбүн макетка презентация быһыытынан көрдөрдө. Биһиэхэ үөрэххэ киирбит оҕолор ким баҕалаах кэлэн үөрэниэҕин сөп. Хайдах коптер көтүтэргэ, хайдах агророботынан управляйдыырга агронтии кылааһа бар инженерный факультетка. Уонна барыта бэлэм турар дьоннор кэлэн үөрэнэллэригэр. Агротехнологическай университет тыа сирин нэһилиэнньэтин олоҕор көмөлөөх, олох хаамыытынан тэҥҥэ сайдарга аналлаах үөрэх идэлэригэр туттарсыыга тустаах докумуоннары бэс ыйын 15 күнүттэн ылан саҕалаата. Тыа сирин инникитин үөрэхтээх, сайдыылаах эдэр ыччат түстүүр. Дая Барашкова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай.